Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Ӕмбӕлӕм та изӕры рады студийы. Ацы сахат сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Цалдӕр уысмы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм нӕ студийы фыццаг уазджытимӕ. Уӕдӕ уал афӕлгӕсӕм нӕ темӕтыл. Горӕтаг чызг фос дарынвӕнд куыд скодта ӕмӕ йӕ цард хъӕуккагыл цӕмӕн баивта, ууыл дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕджы. Уымӕй уӕлдай ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм кафджыты ансамбль «Ӕртхурон-ы» минӕвӕрттӕм. Ӕнтыстытимӕ ӕрыздӕхтысты Ирыстонмӕ. Стӕй ма нӕ студимӕ ӕрбахиздзӕн йӕ кӕрты сывӕллӕтты хъомыладӕн куыдфӕндыйы цӕстмӕ чи нӕ кӕсы, ахӕм нӕлгоймаг. Уӕдӕ райдайӕм. Уыд нӕ уазӕг у Гугкаты Ирбег. Уарзы сывӕллӕттимӕ кусын, у ӕхсӕнадон архайӕг. Нӕлгоймаг бирӕ рӕстӕг ӕрвиты сабиты хъомыл кӕныны мадзӕлттыл. Цалдӕр азы размӕ Ирбег газетмӕ хъусынгӕнинаг радта, цӕмӕй горӕты цӕрӕг сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд уой ӕмӕ кӕртыты хсӕн спортивон ерыстӕ бацархайой. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ спортмӕ ӕмхиц кӕной, ахӕм фӕндтӕм, цӕмӕй фӕнды ахӕм фӕндтӕ кӕнын, стӕй сывӕллӕттӕн та алыхуызон хъуыддӕгтӕ цӕмӕ аразы, уый тыххӕй та йын йӕхи бафӕрсдзыстӕм. Уыд дӕ изӕр хорз, Ирбег. Сау саламат. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ уал фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уӕддӕр дзуапп раттӕм. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд, цӕмӕ дӕ фӕнды кӕддӕры, ома нӕ раздӕры ӕгъдӕуттӕ сног кӕнын ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕн амонын? Мах хӕдзар у ног хӕдзар. Дӕсӕмӕ ссӕдз азы йыл цӕуы. Ӕмӕ ӕз уырдӕм куы рбалыгъдтӕн, уӕд сывӕллӕттӕ цы куыстаиккой, нӕ зыдтой. Ӕмӕ-иу уым горӕты кӕрон цардыстӕм ӕмӕ уынгты разыбац кодтой. Ӕмӕ загътон мӕхинымӕр, адонӕн исты пълан скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ сыхы дзӕбӕх лӕппутӕ уыдис, раздӕр сӕхӕдӕг спортӕй чи архайдта, ахӕмтӕ. Бахатыр Кербег, загъта, мӕнӕ уыцы уынджы тыххӕй нӕ цӕрӕм, зӕгъгӕ, уый кӕцы? Астана Кесаевы 45-ӕм хӕдзары. Ӕмӕ куыд быдыры уыдыстӕм, нӕ алы фарсмӕ хӕдзӕрттӕ нӕма уыдис. Ӕмӕ уӕд ахӕм иумӕ баныхас кодтам сыхаг лӕппутимӕ, сӕхӕдӕг раздӕр спортсментӕ чи уыдис, ахӕм. Мӕ сӕ мӕнӕ мӕ бон бакӕсын у, чи уыдысты, уыдон. Мӕнӕ Свинаидзе Олег хъазти футболӕй Спартак Аланийы. Къусраты Славик уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕцыди. Емыраты Виталик уый дӕр хъӕбысӕйхӕцӕг. Челдыты Юрий, Запарты Хъазыбег, Дудиаты Тамерлан, Гугкаты Ирбег, Хӕдарцаты Сослан, Азиаты Алик тауди парашютӕй гӕпп кодта. Ксойты Дзерассӕ уыдис арм спортӕй чемпион мира. Зозыккаты Елбрус, Къусраты Славик, Гугкаты Тимур, уый та теннисӕй хъазыдис. Цориты Алыксандр боксӕй. Къадзаты Альберт топпӕй ӕхсгӕйӕ. Фаданты Алан кикбоксингӕй Уӕрӕсейы чемпион. Ермӕрӕ кӕй ранымадтон, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты мастер спортатӕ. Ӕмӕ сын ӕз куы загътон, уӕд мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ райдыдтам архайын. Фыццаджыдӕр нӕ кӕрты ныссагътам тулдз бӕлӕстӕ. Ӕмӕ уыцы тулдз бӕлӕстӕ ӕртӕккӕ стыр сты. Ӕмӕ сӕ быны ахӕм диссаджы у хорз. Ӕмӕ уым сарӕзтам спортивный тренажертӕ, алыхуызон гӕпп кӕнынмӕ, бум ӕмӕ бумӕй-иу ахӕм скодтон, гыццыл голджыты апилкӕ ныккодтон, ӕмӕ-иу дыууӕ сывӕллоны кӕрӕдзи цавтой уымӕй ӕмӕ чи кӕй раппара бумӕй, зӕгъгӕ, ахӕм, цӕмӕй хъӕбӕр лӕууа, уый тыххӕй. Стӕй сарӕзтон афтӕ цыппар группӕйы. Хистӕртӕ хистӕр скъоламӕ дӕсӕм ӕстӕм къласӕй уӕлӕмӕ чи уыдон, стӕй астӕуӕй мӕ кӕстӕртӕ, стӕй скъоламӕ чи нӕма цыди, уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ мадӕлтӕ афтӕмӕ скодтой, уыдоны куы ныууадзӕд, уый тӕригъӕддзинад у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр скодтон хъазӕн хуызы. Ӕмӕ уыцы соревнованитӕ скодтон, уӕд фыццаг хатт 1999 азы. Уӕд фыццаг хатт скодтон ӕмӕ Ходермӕ архайын, сыхбӕсты дӕр мӕм фӕкӕсынц ӕмӕ уыдонӕн хъуыдис бирӕ хардз скӕнын. Уый тыххӕй ма сын лентӕтӕ, чемпионские лентӕтӕ лӕвӕрдтам, медальтӕ, дипломтӕ, стӕй ӕхцайы лӕвӕрттӕ. Хӕрзиуджытӕ дӕр сын куыннӕ хъуыди. Бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕддӕр дзӕнӕты бадӕнт Андиаты Сосланмӕ бацыдтӕн, уӕд ма министр уыдис. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, фӕдзурут ма мын Анинковмӕ, зӕгъы. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Аненков мын ацы лӕппу дӕу куыст кӕны, дӕ бӕсты кусы, дам, лӕвар, ӕмӕ, дам, ын истӕмӕй баххуыс кӕ, зӕгъы. Йемӕ ацыди мӕ скълад ссардта, уыдон рахаста формӕ, футболни пуртитӕ ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ Машинӕ баххуырсын бахъуыд, уыйас нын радта дзаума. Мӕхимӕ дӕр ма дзы гетры ӕрхаудта. Ӕз дӕр уыцы рӕстӕджы ма ӕрыгондӕр уыдтӕн ӕмӕ футболӕй хъазт дӕн семӕ. Ахӕм рӕстӕг уыдис. Уӕдӕ ныртӕккӕ та тынг архайыс, цӕмӕй Германы кӕрты цы сывӕллӕттӕ, уыдон сӕхи ирхӕфсой, исты зоной. Ӕмӕ хорз уаид, нӕ режиссертӕ нын куы равдисиккой, мах Мӕнӕ цы къамтӕ бацӕттӕ кодтам, уыдон уал нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм. Мӕнӕн сӕ цалынмӕ ӕвдисынц, уӕдмӕ уал мах темӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды уӕддӕр уый тыххӕй бафӕрсын дӕу. Уыцы мӕнӕ хӕрзиуджыты кой дӕр скодтам, нӕ зӕгъгӕ, ма сывӕллӕттӕн куыннӕ хъӕуы. Мӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕцӕйдӕр цӕстӕй сӕ чидӕр лӕвар нӕ дӕтты. Дӕхӕдӕг сӕ кӕныс уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ куыд ӕнтысы дӕ къухы? Ӕртӕккӕ мӕнӕ Хуыцаубоны кӕй скодтон, уый тыххӕй ӕз зӕгъын афтӕ, ӕмӕ мӕм фӕкастысты уӕртӕ Амраны хицау чи у, Мырза Ма цы скодтай? Мӕрдзаг этот Уырыссагау кӕд дӕ бон зӕгъын уыд? Куыд? Уырыссагау дӕ кӕд фӕнды уыд, ӕнцондӕр дын кӕд уай мыггаг? Мӕрзоев Тамерлан ой ой мын баххуыс кодта ӕхцайӕ дӕр мӕ чингуытӕ. Ма цавӕр мадзал скодтат? Ӕмӕ скодтам фыццаг бынӕттӕн чи райста, уыдонӕн фылдӕр ӕхца, стӕй дипломтӕ ӕмӕ чингуытӕ. Сывӕллоны чингуытӕ. Стӕй ма нӕм уыдис чингуытӕ, кӕцытӕ уыдысты лӕвӕрд сывӕллӕттӕ чи сахуыр схъомыл кодта, уыдонӕн, сӕ мадӕлтӕ ӕмӕ фыдӕлтӕн. Уыдон сывӕллон чингуытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ мӕнӕ ирон фысджытӕ дзӕбӕх чингуытӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр схорзӕх сын кодтам. Уый бӕрӕгбоны фӕдыл? О. Сывӕллӕттӕн хицӕнӕй сывӕллоны чингуытӕ родительтӕн та, уымӕн та мадӕлмӕ фыдӕлтӕн уыдонӕн та ӕндӕр чингуытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ схорзӕх сын кодтам ӕмӕ тынг цин кодтой. Ер мӕнӕ зӕгъынмӕ фӕнды йӕ хъуыддӕгтӕ Уыцы рӕстӕджы бӕрӕгбон размӕ, цалынмӕ бӕрӕгбон нӕ райдыдта, уӕдмӕ 11 сахатыл райдыдтам ӕмӕ ӕрбацыдысты нӕм нӕхи, ӕрмӕст нӕхи хӕдзарӕй нӕ, фӕлӕ нӕ алфарс хӕдзӕрттӕй, уыдонӕй дӕр. Ӕмӕ соцы сывӕллӕттӕ ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма дзы уыдис ӕндӕр адӕмхаттӕй дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ, чи зоны, кӕд равдисат, уӕд ӕмӕ иронау ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кодтой, стӕй сныв кодтой ирон символтӕ. Ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон уыдис, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг бынат чи бацахста, Гӕджиты Давид, Йой, мӕнӕ йӕ къам йеддӕр ис мӕнӕ. Ӕмӕ Равдисӕм ӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн хорз уаид, цӕмӕй феной. Мӕнӕ телевиденийы хицау чи у, уымӕн дӕр ӕз ӕм дзурын, цалынмӕ ничи йӕхирдыгӕй фӕкодта уыцы лӕппуйы, уӕдмӕ. Йӕ йӕ цӕстӕм фӕдарӕнт. Уымӕн ӕмӕ ахӕм дӕсны у, сӕхимӕ скъолайы ирон театр дӕр хъазы, кувын дӕр зоны, зарын дӕр зоны, кафын зоны. Цы нӕ зоны, ахӕм та зын ранымайӕн у. Айчага ирон туг у йӕ Йӕ ном куыд у? Давид Гаджиты. Гаджиты. Ӕмӕ йӕм куы байхъуыстон скъуыддзаг театрӕй, уӕд зӕгъын, ай ӕцӕгӕр ду мӕнӕ уже артист. Цӕттӕ нӕ? Уӕд ӕмӕ ахӕм ду серьезный лӕппу. Тынг. Йӕхи равдисын дӕр зоны. Уый, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг хапсайы уыдзӕнис. Вот мӕ ныхӕстӕ-иу бахъуыды кӕнут, кӕддӕра уый хуызӕн лӕппу уыдзӕни. Уӕдӕ мын ацы мадзӕлтты кой кӕнӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕндзысты, ома нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр цӕрын хӕдзары, уӕдӕ кӕрты дӕр сывӕллӕтты уынын, ӕмӕ бирӕтӕ мӕнӕ бӕллиццаджы хуызӕн сын вӕййы, уымӕн ӕмӕ сымахӕн цы фадат и, зӕгъӕм, уынджы нӕ, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм адӕймаг Ирбег, зӕгъгӕ, Гугкатӕй ӕмӕ сын аразы ахӕм мадзӕлттӕ. Гъер иннӕтӕн та куыд ис гӕнӕн, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сын уым дӕр цавӕрдӕр адӕймаг хъӕуы, чи бацамона, раст фӕндаг чи радта, ӕви уӕддӕр куыд у уыцы хабар? Йӕ рӕстӕджы газеты фыстон нӕ соревнованиты тыххӕй. Спортивный соревнованитӕ куы скодтон, уӕд отчет скодтон, цӕмӕй йӕ газет рауадзой тыххӕй. Ӕмӕ уым ныффыстон, мӕнӕ кӕд ӕмӕ искӕй зӕрдӕ зӕгъы исты кӕрт, уӕд уӕ Хонӕм махмӕ ерыстӕм. Рацӕут мӕ кӕрӕдзимӕ, сымбӕлӕм мӕ, кӕддӕра чи рамбулид, зӕгъгӕ. Кӕд ӕмӕ уым исты фӕкӕсын хъӕуы, бацамонын хъӕуы, уӕддӕр ӕмӕ афтӕ цалдӕр хатты ныффыстон. Нӕ горӕтӕй иу уӕддӕр ничи ӕрбадзырдта, мӕнӕ ма ахӕм мах дӕр фенӕм, зӕгъгӕ. Ахӕм уыдис цау. Ӕмӕ мӕхӕдӕг ацыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ Закарпатийы раз уым иу хӕдзармӕ бацыдтӕн ӕмӕ сын сӕ хистӕры ссардтон ӕмӕ сын зӕгъын афтӕ зӕгъын, уӕртӕ ма махмӕ рацӕут ӕмӕ мӕ мадам сывӕллӕттӕ нӕ комы ссӕг ӕмӕ уӕд та зӕгъын уӕхӕдӕг рацӕут ӕмӕ зӕгъын волейболӕй ахъаздзыстӕм. Ӕмӕ сӕ волейболӕй ахъаздзыстӕм, ӕрбацыдысты сӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сӕ мах рамбылдтам. Стӕй вот сын афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ма нӕ сылгоймӕгтимӕ дӕр ахъазут, зӕгъгӕ. Мӕ та сӕ уыдон дӕр рамбылдтой. Ӕмӕ загътой, фӕхудинаг нӕ кодтат, мой фӕстӕ нал куымдтой цӕуын уырдӕм. Ахӕм чызджытӕ дӕр хорз хъазысты волейболӕй, ӕмӕ ӕрмӕст чызджытӕ нӕ, фӕлӕ бинонтӕ чи уыдысты, ахӕмтӕ. Ӕхсызгон Урбег, ахӕм хорз мадзӕлттӕ кӕй аразыс, уый тыххӕй. Уӕдӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та цымыдисаг уый у, ӕмӕ куыд ис зӕгъӕн, ныртӕккӕ гъер зӕгъӕм, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн, цӕмӕй фылдӕр цыбӕл кӕной ӕмӕ архайой ахӕм мадзӕлттӕ кӕнынмӕ. Гъер ма сын цы сын зӕгъис? Мӕн фӕнды афтӕ ацы тыхст заман, ӕвзӕр заман, хъуамӕ адӕм ууыл архайой, цӕмӕй ӕнӕниз уой, цӕмӕй исты хъуыддагыл хӕстой. Сывӕллӕттӕн уый тынг у. Сымах куы байхъуыстаиккат, мӕнӕ пьедесталмӕ, мӕнӕ уыцы гыццыл чызг схызтис ӕмӕ уым цы цъӕгъӕс ныууластой, афтӕ ахӕм цин кодтой мӕ мӕнӕ уырыссагау фӕзӕнц на душу бальзам, зӕгъгӕ, афтӕ просто мӕ фӕллад цы уый зонгӕ дӕр нал кодтон. Ахӕм афтӕ мын ӕхсызгон уыдис. Уарзын сывӕллӕттӕ ӕмӕ Бӕргӕ Ирыстоны уый уыцы хъуыддӕгтӕ фылдӕр куы аиккой ӕмӕ куы архаиккой иннӕтӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ исчи зӕгъы, куыд бакӕнон иннӕ зонын ӕндӕр, уӕд табуафси ӕз мӕхӕдӕг дӕр бацӕудзӕн ӕмӕ йын зӕгъдзӕнӕн, куыд хъӕуы мӕ цы хъӕуы, уыимӕ ӕмӕ йын фӕкӕсдзынӕн сӕм. Афтӕмӕй мах демӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм, заманайы къорд ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, цӕмӕй дӕм дзурой ӕмӕ дӕ чи зоны, ма афтӕ дарддӕр дӕр хондзысты. Чи зоны, ма ныр рауайдзӕни нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр. Ам Ирыстоны ма ис уыцы хъуыддаг чи кӕны масштабе республики. Фӕлӕ ӕз ӕрмӕстдӕр нӕхи иуӕндӕсӕм микрорайоны уым архайын. Айразмӕ дыл куы сӕмбӕлдтӕн Тамерлан, уӕд ын загътон ӕз, ӕз дын дӕ куыст нӕ исын, ды, ды дӕхи куыст кӕныс, та мӕхи куыст кӕнын, мӕнӕ кӕм цӕрын, уым. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, получаю удовольствие от этого. Тынг хорз, тынг хорз. Уым болельщиктӕ дзы цас вӕййы, уый, уый куы федтаиккат, уӕд просто диссаг у. Мадӕлтӕ мӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ цыма олимпийский медалтӕм булынц, афтӕ-иу уӕд кодтой, переживать кодтой уыцы сӕ цоты тыххӕй. Бузныг, Ирбег, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй хъыгагӕн равдыст уыйас нӕ къухы нӕ амоны, цӕмӕй уыйас кӕнӕм рӕстӕг дӕр нын уыйас нӕй. Фӕлӕ дын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр кӕй равдыстай, ӕмӕ нӕ дӕхӕдӕг газетты дӕр бахастай, дӕ къамты дӕр цы равдыстам. Мӕ дын бузныг. Ӕз ма иу ныхас зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ херхӕм кӕй равдыстам, мӕнӕ хӕдон ӕддӕ сты, мӕнӕ ӕппӕты фыццаг. Мӕнӕ адон. 99 азы. Уыдон нӕ ныртӕккӕ сӕ цот махмӕ цӕуынц сӕхӕдӕг нал, фӕлӕ ӕмӕ мӕнӕй уырыссаг лӕппу Кузнецов Мӕнӕ ма ӕфсгӕ дӕр ныккодтон, ӕмӕ уый Мӕскуыйы ахуыр кодта ӕмӕ президенты стипенди иста. Ер мӕнӕ нӕхицӕй дӕр иннӕтӕй ирӕттӕй та Гевросты Сослан ӕмӕ Дудиаты Александр чызг Людмила ам телевиденийы дӕр куыста кӕддӕр иу рӕстӕджы. Мӕ хой дӕр Къостайы стипенди истой. Мах сыхы ахӕм сывӕллон нӕй, мӕ милицӕйы дуарӕй чи бакасти, ахӕм. Сты иууылдӕр тынг хорз цот сывӕллӕттӕ ӕмӕ зӕрдӕ сӕ райы. Стыр бузныг. Уыд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Дашкъофы цӕрӕг Габойты Маринӕ ныр йӕхи хъӕуккаг сылгоймаг хоны. Фӕлӕ раздӕр та царди Дзӕуджыхъӕуы. Уарзта Сабырдзинады проспекты ӕмӕ парчы атезгъо кӕнын, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ зонгӕтимӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ ӕнӕмастӕй аныхӕстӕ кӕнын. Фӕлӕ иу ахӕмы йӕ цард цӕхгӕр фӕивта ӕмӕ бавдӕлдис ӕмӕ бацархайдта программӕ Агростартап-ы ӕмӕ ӕхцатӕ райста фосы куыст кӕнынмӕ. Уыцы фӕрӕзтӕй Маринӕ фермӕ сарӕзта, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сылгоймаг ныр йӕ, ныр йӕ цыппар сывӕллонимӕ ӕцӕг хъӕуккаг цардӕй цӕры. Цы зонындзинӕдтимӕ, цы зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, стӕй йын чи ӕххуыс кодта, уый тыххӕй та ныр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Йемӕ ма нӕм ӕрбацыдис амалхъом адӕймаг Гӕлӕбаты Мурат. Уый изӕр хорз. Кӕй изӕры хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, Маринӕ, афтӕмӕй фыццаджыдӕр мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ дӕ бирӕсывӕллонджын мад, уыйадыл ма дӕ ныфс ахастай хъӕумӕ дӕр ӕмӕ ма фосы куыст кӕнынмӕ дӕр. Хорз уаид нӕлгоймагӕй уал куы райдайӕм, уӕд ӕмӕ Мурат радзур ма нӕ уыцы агростартапы тыххӕй гыццыл бӕлвырддӕр. Агростартап у хъӕууонхӕдзарадон министрад куы исӕм, уӕд дзы ис фӕрӕзтӕ адӕммӕ фӕкӕсынмӕ. Се хсӕн ис ахӕм фӕрӕз, куыд агростартап. Ис дзы алыхуызон фадӕттӕ. Чидӕр исы зӕхкуыстӕн, чидӕр исы фосы куыстӕн. Фосы куыст дӕр дих кӕны ӕнӕмӕнг. Чидӕр фысдарын хъавы, чидӕр ӕхсыр кӕнинаг у, чидӕр та дзидзайыл куыст кӕны. Ер, ӕвӕццӕгӕн, Маринӕ сымах ӕхсыры куыст кӕнут, нӕ? Ӕхсыры куыстмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ацы афӕдз агростартап фӕрӕз сыхызти суанг 7 миллиуаны онг. Ер сымах, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл къаддӕр райстат. Ӕмӕ фӕрӕзтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Хцамӕ гӕсгӕ куы дзурӕм, уӕд бюджет дӕр афтӕ нӕй зӕгъынмӕ къаддӕр кӕны, фӕлӕ паддзахад йӕ цӕстӕнгас дары ацы цардыуагмӕ. Сӕйраг цардыуаг у хъӕууонхӕдзарадон куыст. Мӕ уый руаджы хъӕуккаг адӕм сӕ бон у сӕ къахвӕндаг, сӕ цард куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ амондджынӕй аразын. Уӕдӕ Мурат махмӕ демӕ уымӕй размӕ дӕр дзырдтам, мӕнмӕ гӕсгӕ изӕры рады студийы уыдыстӕм, ӕмӕ та сӕрмагондӕй агростартапы кой кодтай ӕмӕ тынг хорз зоны Мурат уыцы хабӕрттӕ базонгӕ дӕ йемӕ, нӕ? Абон демӕ телефонӕй куы дзырдтон, уӕд мын афтӕ загътай, нӕ дам ӕй зонын. Фӕлӕ уыйадыл ма мын загътой уый дӕр, ӕмӕ дӕхӕдӕг фосимӕ дӕр вӕййыс, нӕ архайыс, кусыс, ӕмӕ дын куыд ӕнтысы гъер цыппар сывӕллоны дын Нина Марина? Да, ой, цыппар лӕппуйы мын иумӕ кусӕм, фондз сахатыл сыстӕм, иу дӕр иумӕ. Чи Бынтӕ рахафы, чи хӕринаг ратты иумӕ. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди ацы агростартапы бацархайын? Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтай? Бирӕ дӕр ыл фӕхъуыды кодтон, цалынмӕ мӕ сывӕллӕттӕ гыццыл уыдысты, уӕдмӕ мын гӕнӕн нӕ уыди, фӕлӕ иу гыццыл рахъомыл сты. Ӕмӕ хъӕуы цӕргӕ цы хъуамӕ куса адӕймаг? Куыст уыйас нӕй. Мӕ дын гӕнӕн мӕ дын амал куы уа, бацархайын дӕхи хӕдзары мидӕг кусай мӕ дын исты уа ӕмӕ ма дӕ сывӕллӕтты дӕр размӕ кӕнай, уый тыххӕн. Хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕй ис ахӕм программӕтӕ, ӕмӕ мӕн хуызӕн адӕмӕн чи ххуыс кӕны. Ӕрдӕбон куы загътон, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг дӕ уарзтай сабырдзинады пресмӕ чи нӕ уарзы, атезгъо кӕнын. Юридический дипломимӕ особенно. Перфетте. Афтӕ рауади, уырдӕм ой скодтай, нӕ? Дашкофмӕ. Мӕхер сыхӕгтӕ та куыд стут? Бирӕ дӕм мехер сыхӕгтӕй дӕр фосдарыны куыст чи кӕны, уыдон ӕви куыд? Нӕ. Хъӕуы та куыд у уыцы хабар? Бирӕтӕм и фос? Нӕ, хъӕуты мидӕг бирӕтӕм нал и фос. Никӕйуал фӕнды фосы куыст кӕнын. Зын куыст у, тынг зын куыст у. Фондз сахатыл сыстай, мырдусай, базилай сӕм. Сӕ маст дӕр афтӕ у, кӕм рынчын авӕйынц, кӕм цымӕ адӕймаг зӕрдӕмӕ тынг бадары. Фӕлӕ нӕй зӕгъӕн, что пайда не сты или исты. Это Пайда куы нӕ уыдзысты, нӕ Мурат? Пайда куыд нӕ уыдзысты ныхӕстӕ. Дӕ сывӕллӕттӕ хъарм ӕхсыр куы нуазой, алы райсоммӕ цыхт куы хӕрой, уый дӕр у стыр. Мӕ бинойнаг та уыд куыд? Та Кӕрдзыны хъӕуы участковый кусы, райсомӕй дӕр йӕ бон цы вӕййы фӕкӕсы, баххуыс кӕны, стӕй ацӕуы ӕмӕ йӕ куысты хабӕрттӕ кӕны уый дӕр, изӕры дӕр афтӕ. Иунӕгӕй уӕддӕр зын у ӕмӕ бафӕндыдис мӕ йын йӕ къух куыддӕр арог кӕнон, цыппар сывӕллоны къӕхтыл слӕуын кӕнын хъӕумӕ. Уый тыххӕн. Полицаг сылгоймаг дӕ уыд, бирӕ нӕлгоймӕгтӕ тӕккӕ зӕгъдзысты. Бафӕндыдис ӕй бацархайын. Цавӕр ацы агростартапы ма цавӕр хабӕрттӕ ма ӕрмӕст фосы куыст, фӕлӕ ма Агростартапӕн йӕ сӕйраг хабар уыди уый, ӕмӕ фосӕн ӕй куы исай, уӕд дӕттынц дын ӕхца сӕ фос балхӕнай. Ӕндӕр хъуамӕ скӕт арӕзтад дӕхимӕ уаг. Афтӕ уыди, нӕ? Афтӕ уыди, фӕлӕ мӕ мӕскӕ арӕзт нӕ уыди, ӕмӕ иумӕ мын тынг баххуыс сты. Министерствойы нӕм ӕрцыдысты къамис, федтой мын мӕ уавӕр, радзырдтон сын мӕ хъуыдытӕ, мӕ пълӕнттӕ, ӕмӕ афтӕ рауад, что рамбылдтон, мӕ сын стыр бузныг рахай мын кодтой фермӕ амайынӕн дӕр ӕхца ӕмӕ хъом балхӕнынӕн дӕр. Куыд мӕ зонын, афтӕмӕй чысыл фӕстӕдӕр дӕр ӕрцӕуынц нӕ фенынмӕ уыцы къамис. Уыды, уыдӕтты. Уыдысты ма? О, уыды. Уыды. Уыдӕтты паддзахадон ӕхца сты ӕмӕ цалдӕр афӕдзмӕ гӕсгӕ цӕудзӕни отчет. Ӕмӕ цавӕр агростартапы бацархайдтай, уымӕ гӕсгӕ афӕдзтӕ дӕр цӕуынц. Ӕртӕ кӕнӕ фондз азы кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Сымахӕн цал афӕдз? Фондз азы. Фондз азы ӕвдисдзысты сӕ продукци, куыд куыст цӕуы, сӕ фос цы уавӕры сты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ фидаудзысты министрадимӕ. Ер ууыл куы дзурӕм, уымӕй уӕлдай ма цы фӕрӕзтӕй фӕкӕсынмӕ бинонтӕм, кӕннод мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд кӕцыты сӕ зӕрдӕйы амалхъомдзинады балӕууын, ис ахӕм замманай, куыд ӕй зӕгъон, площадкӕты фӕстӕ Алания бизнес-акселератор. Мӕхӕдӕг дӕр дзы архайдтон, мӕмӕ дӕр фӕкастысты кӕцыдӕр фарстаты. Уыдон кусынц лӕмбынӕг Минтрудимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Минтруды фӕрӕзтӕ та ахӕмтӕ сты ӕмӕ адӕймагӕн цӕй тыххӕй амалхъомдзинадыл балӕууа, уый тыххӕй йӕ бон у райсын 350 мин сомы. Цӕй тыххӕй йӕ куыстыл ныллӕууа ӕмӕ йӕ бон у коопераци дӕр саразын. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕртӕ адӕймаг онг ис гӕнӕн коопераци аразын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Минекы дӕр ис уымӕй уӕлдай ма фӕрӕзтӕ. Ӕрӕджы дӕр ма загътой, зӕгъгӕ, 500 мины ратдзысты фӕсивӕдон амалхъомдзинадмӕ, чи тырны, ахӕм фӕсивӕд. Уымӕй уӕлдай ма социалон предпринимательство амалхъомдзинадмӕ чи тырнынц, уыдонӕн дӕр ахӕм фӕрӕз и уыцы 500-ӕй райсӕн. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрмӕстдӕр хъӕууон хӕдзарадмӕ хауынц уыдон иууылдӕр ӕви ма ӕндӕр цавӕрдӕр? Цыфӕнды дӕр дӕ зӕрды ис, фылдӕр приоритеты ӕнӕмӕнг кӕцыдӕр хабӕрттӕ вӕййынц, фӕлӕ Зӕгъӕм, культурӕмӕ здӕхт куы уа, уӕд та? Культурӕмӕ здӕхт куы уа, уӕд уый дӕр ӕнӕмӕнг. Йӕ туризмы хабӕрттӕм куы аздӕхӕм нӕ цӕстӕнгас, уӕд уым дӕр бирӕ хабӕрттӕ бӕттынц культурӕимӕ. Цӕй тыххӕй чи нӕм ӕрбацӕугӕ уа Уӕрӕсейӕ, фӕсарӕнтӕй, уымӕн йӕ цӕстӕнгас фӕхӕца ӕмӕ йӕ фӕнда хуыздӕр базон Ирыстон, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл йе хцатӕй дӕр Ирыстон ныууадзын. Мӕрдӕбом афтӕ загътай, ома, дам, мӕхӕдӕг дӕр, дам, дзы архайдтон раздӕр, стӕй дӕхӕдӕг дӕр дзы мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр райстай дзы исты уыцы? Райстам, мах дӕр сарӕзтам. Дӕхи радзурдзынӕ? Цы дзы уыдис? Мах дӕр сарӕзтам. Тарскӕйы хъӕуы мах уже баныхас кодтам, скъӕт кӕмӕ ис, ахӕм адӕймагимӕ. Скодтам договортӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ ныхасгонд ӕрцыди ӕмӕ йын дзы 25 стуры балхӕдтам уыцы хцайӕ, цы хцатӕн радтой, уыдонӕй. Ӕмӕ абоны онг йӕ фосы дзугимӕ тезгъо кӕнынц Тарскӕйы быдырты. Марина Дашкофы уынгты тезгъо кӕны афтӕ нӕ? Ӕмӕ дӕ цот та куыд цавӕр цӕстӕнгас дарынц? Цас сыл цӕуы? 11, 9, 6 ӕмӕ 4 аз. Фондз. Тынг уарзынц. Сахатыл сыстынмӕ куыд сты? Уже Сахуыр сты уӕдӕ тынг уарзынц хъомтӕ, сыхӕгтӕ дӕр ӕй уынынц, хъӕу дӕр ӕй уынынц, тынг зилынц фосмӕ, мӕнӕй тынгдӕр, мӕнӕй хуыздӕр. Сахуыр сты. Нӕ сӕ фӕнды горӕтмӕ, фӕцардыстӕм горӕты дӕр, фӕлӕ сӕ нал фӕнды. Хъӕуон цард сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Тынг хорз уыд. Ӕмӕ Германы горӕт-иу куы уыдысты, уӕд сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм ирхӕфстой? Боксмӕ цыдысты, футболмӕ, плаванимӕ. Ерын дӕр цӕуӕм, хъӕуӕй сӕ аласӕм, нӕ цух кӕнӕм. Уый уӕддӕр сывӕллӕттӕ хъӕуы размӕ цӕуын. Хъӕуон цард дӕр хорз у, фӕлӕ хъӕуы, цӕмӕй истытӕ уыной. Ма дӕ фӕндид, йе дӕхи цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр баззайой хъӕуы фӕстӕ куы фестой? Сӕхи фӕнды. Сӕхи дӕр фӕнды. Уже сывӕрдтой ахӕм, уыдис нӕм ахӕм ныхас, сывӕллӕттимӕ ныхас кодтам, фӕнды сӕ горӕтмӕ ӕви нӕ, ӕмӕ загътой, нӕ, мах стӕм хъӕуон сывӕллӕттӕ, мах горӕтмӕ нал фӕнды. Уый тыххӕн мӕ афтӕ нын ӕнцондӕр у. Мах уарзӕм хъӕу, нӕ хъӕу, нӕ райгуырӕн хъӕу. Уыдон ныййарджытӕ дӕр куыннӕ уынынц, куыд архайут, уый, куыд фӕллой кӕнут, уый, ӕмӕ уыдон дӕр уӕд афтӕ ахуыр кӕндзысты, уыдон куыд вӕййы. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтой, уый тыххӕй стыр ӕхсызгон нын у. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр куыннӕ уыдзӕн ӕхсызгон ацы хъуыддаджы фӕдыл. Хонӕгӕн бузныг. Бузныг уын. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ бакӕсӕм ма иу рекламӕмӕ ӕмӕ та фембӕлдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Кафджыты ансамбль «Ӕртхурон-ы» архайджытӕ ӕрӕджы уыдысты Дагестаны. Уым бацархайдтой Расул Гамзатовы номарӕн ӕркаст ӕмӕ сыздӕхтысты бирӕ хӕрзиуджытимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы ма нӕ республикӕйы уӕлдай уыдысты Азербайджан, Беларусь, Монголи, Хъалмыхъ, Хакаси, Башкортостан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Се сгуыхтдзинӕдты тыххӕй нын ирыстойнаг кафджытӕ радзурдзысты сӕхӕдӕг. Нӕ студийы уазджытӕ сты ансамбль «Ӕртхурон-ы» аивадон разамонӕг Бестауты Георги, къорды разамонӕг Бестауты Майя ӕмӕ йӕ солист Хадаты Ӕхсӕртӕг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтут, уый тыххӕй мӕн тынг ӕхсызгон у. Фыццаджыдӕр уын зӕгъын ӕмӕ уын арфӕ кӕнын, хӕрзиуджытимӕ кӕй ссыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ уе нкъарӕнты тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын уал. Георги, дӕуӕй райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн, ды куыд аивадон разамонӕг, афтӕ. Стыр бузныг дын, кӕй нӕ фӕзырдтат. Алыхатт дӕр шиннӕм кӕсыс ӕмӕ ардӕм ӕрбасӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, гыццыл-иу фӕтыхсӕм, фӕлӕ уӕддӕр. Чи нӕ фӕтыхсы, чи рбацӕуы. Адӕймаг иуӕй хатт фӕтыхсы, раст зӕгъджан, раст нӕ зӕгъджан. Имӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сымӕ Дагъистанмӕ цыдыстӕм ӕртӕ фестивалы фӕд-фӕдыл цыдысты, ӕмӕ уым нӕхи фенын кодтам. Уыцы рӕстӕгмӕ сыдыстӕм 14 концерт радтам. 14 кафыдыстӕм. Мӕ кафыдыстӕм ахӕм ахӕм коллективтимӕ, кӕимӕ зын вӕййы кафын, уый тыххӕй ма государственнийтӕ, паддзахадонтӕ. Мӕ нӕхи фенын кодтам, мах дӕр фӕстийӕ нӕ баззадыстӕм мӕнмӕ гӕсгӕ. Ацыдыстут уӕхи фенын кӕнынмӕ, фӕлӕ. Хӕрзиуджытимӕ ссыдыстут. Сымах та цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ссыдыстут? Хуарз адтӕй алчидӕр мӕ зӕрдӕмӕ исфӕццудӕй. Алли хатт дӕр уӕхӕн мероприятитӕ ку фӕууй, уӕд игъӕлдзӕг нин фӕууй. Нӕхе бавдесун, иннети фӕйнун, цӕмӕй уонӕй дӕр ести райсӕн, етӕ дӕр цӕмӕй ести райсонцӕ, уомӕ. Ӕхсӕртӕг ды дӕ солист, нӕ? Мӕ уыцы бӕрнон хӕс куы райстай дӕхимӕ, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыди, уый тыххӕй уал ма мын радзур. Куыд у ма мын цымыдисаг, цӕмӕй йӕ бамбарай, цы зӕгъын, уый. Хуымӕтӕг мӕнӕ кафгӕ чи кӕны, зӕгъӕм, къорды ӕмӕ солист сӕ хицӕндзинӕдтӕ. Цалынмӕ кафӕгатным просто кафӕготмӕ че особо ответственности, особо ответственности не было. Кафун уже соли, когда я солистом стал, тогда Иронау. Иронау. Аивады разамонӕг иронау зӕгъы. Афтӕ фӕнды зӕгъын, солист куы суай, уӕд дӕм фылдӕр ответственность хъӕуы, ома кафты мидӕг хъуамӕ кӕсай, чи куыд кафы, мӕ сын кӕмдӕр подсказкӕтӕ дӕр хъӕуы. Ӕмӕ Георги, уӕд ма мын ӕй зӕгъ, ды та сӕ куыд ӕвзарыс? Ӕнӕхъӕн къордӕй куы райсай адӕмы, уӕд куыд хуыздӕр солист, хуыздӕр чи кафы, уымӕ гӕсгӕ ӕви куыд уый? Нӕ солисттӕ ӕрмӕст кафынӕй нӕ, фӕлӕ удивогдзинадӕй дӕр у. Уый тыххӕй ма гыццыл солист уый нӕу, мӕнӕ акафыди мӕ осыди. Йӕ кафт фӕсимӕ кӕмдӕр ӕрбадти. Кафыны кафты фӕстӕ ма уый лӕууы мӕ йӕхиуыл кусы, адӕмыл кусы, уый тыххӕй ма уыйас адӕм уый тыххӕй рахизын чи ерысы куы кафыс, аст пъара кафы. Мӕ усы аст пъара усы солисты тыххӕй кафы. Солисттӕ куы рахизынц, уымӕ сӕттӕ кӕнынц адӕмы. Мӕ хай куы нӕ куса адӕймаг солист, иннӕ солисттӕ дӕр, уӕд афтӕ рауайджедмӕ ӕвзӕрыджы хабар. Ома уый тыххӕй загътон, ӕмӕ мын мӕхицӕн цымыдисаг уыди, ома цӕмӕй хицӕн кӕнынц, зӕгъгӕ. Уыйадыл ма зонын ма ды та кусы сывӕллӕттимӕ, нӕ, ома уый дӕр ма бамбарын кӕнут, къорды мидӕг ма ис сывӕллӕттӕн дӕр сӕрмагонд, нӕ? Къорд стыртӕ сты, студенттӕ, зӕгъгӕ, ма сывӕллӕттӕ. Дыууӕ къорд нӕм и, ахӕм основной состав, зӕгъгӕ. Мӕ сывӕллӕттимӕ кусы Майя, стыртимӕ, автородимӕ кусынц. Ис нӕм видеоӕрмӕг, мы уал ӕм бакӕсӕм, ома мын нӕ цалынмӕ вдисынц нӕ режиссертӕ, уӕдмӕ уал сымахимӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ма ды та дӕхимӕ ахӕм хӕс куыд райстай, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ кусай, къаддӕртимӕ, уыдонимӕ мӕ гӕсгӕ зындӕр у. Зындӕр у, бирӕ зындӕр у, уый тыххӕй мӕ Ортӕунцӕ вдисӕм нӕ уыдоны дон сты, мӕ гӕсгӕ. Архивтӕй сӕ систам уыцы видеоӕрмӕджытӕ. Мах дӕр ӕм арӕх вӕййӕм, раст зӕгъгӕйӕ ма куыннӕ нӕм и. О, сывӕллӕттимӕ зындӕр вӕййы кусын, цы зӕгъын ӕй хъӕуы. Хистӕртыл кӕмдӕр хъӕрдӕр акӕнджа, кӕмдӕр афтӕ иу ныхасӕй нӕ стӕжут иу ныхасӕй дӕр фембӕрдзысты, фӕлӕ алы сывӕллонмӕ дӕр хъӕуы йӕхи ссарын йӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг. Уый тыххӕй ма сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ йӕ уд куы нӕ кафа, уӕд дын йӕ къухтӕй йӕ къӕхтӕй ницы равдисджын. Уый тыххӕй фӕхъӕуы алы сывӕллонимӕ дӕр фӕкусын. Фыццагдӕр ын йӕ уд раргом кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Мама уыцы фестивалы чи фӕцыд уӕ зӕрдӕмӕ? Ерманы алыхуызӕн адӕмыхӕттытӕ дзы уыдис, нӕ? Куы сӕ ранымадтам Монголитӕ, Азербайджанӕй. Тынг, тынг тыхджын, тынг тыхджынтӕ уыдысты Донецкӕй, тынг тыхджынтӕ уыдысты Донецкӕй, уыдысты Монголийы ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, никуы федтам ахӕм кафт. Стӕй ма Адыгея уыди, дыууӕ коллективы рсыди, иу инструментальный сӕгъдгӕ кодтой, иннӕтӕ кафджыты къорд уыди, муниципальный, Цӕцӕн, Цӕцӕн дӕр зарӕггӕнӕг дӕр сыдысты именно кӕсӕйдӕр хохӕй ахӕм зарджытӕ никуы фехъуыстон. Тынг ахӕм алы къорды тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ и гӕнӕн зӕгъӕн, уый тыххӕй ӕмӕ мах афтӕ рауадимӕ ӕртӕ уыди, ӕртӕ фестивалыл баззадыстӕм. Мӕ иннӕтӕ та ивгӕ кодтой. Мах та баззадыстӕм, баззадыстӕм ӕмӕ баззадыстӕм. Нӕ нӕ уагътой, мах хурдги. Именно фӕндыди сӕ, цӕмӕй мах уыдаиккам. Мӕсте ма сын ӕй зӕгътон, уый фӕстӕ ма Абхазимӕ дӕр сывӕллӕттӕ сын кӕнинаг сты, мӕнӕ уыдон дӕр тӕригъӕд сты стырты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕхсӕртӕг ды нырма ахуыр кӕныс ӕви фӕдӕ, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, студенттӕй райдайынц, нӕ фыццаджыдӕр, ӕмӕ вӕййы ахӕмтӕ, ӕмӕ Георги, уый дӕумӕ фарст баззайынц ансамблы, нӕ? Сӕ фылдӕр? Сӕ фылдӕр баззайынц, растдӕр хъӕуы зӕгъын, е мах нӕ сын фидӕм ницы, уый тыххӕй ма мах дӕр самодеятельность стӕм. Мӕ ӕххуыс кӕнын цалынмӕ куыстмӕ насӕнч, уалынмӕ нӕ суровӕнч, куыстмӕ дӕр косӕнч, ӕрбацӕуынч, кӕмдӕр сын ӕй куыддӕр ӕмбарын кӕнынч кӕстӕртӕн, нӕуджытӕн, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, куыд хъуамӕ кафой, сты сӕхи куыд хъуамӕ дарой сӕхи, цӕмӕй рӕсугъд дарой, ма афтӕ фестивалтӕм мӕйттӕм фӕкӕной. Ма цавӕр хӕрзиуджытимӕ ссыдыстут? Дагъистанӕй ӕрсыдыстӕм благодарственные письмотӕ нӕ от Министерства культуры Дагъистана, Министерства образования, Министерства национальности дӕр Махачкалайы администрацийӕ городского округа уыдӕттӕ нын радтой, цыдӕр подаркатӕ дӕр нын радтой, сӕ чингуытӕ. Уым нӕ бирӕ фарстой еды тыххӕй, уый тыххӕй Расул Гамзатовы тыххӕй дӕр нӕ бирӕ фарстой, уый тыххӕй ма йӕхӕдӕг дӕр амыди. Мӕ уым базыдтам ахӕм цыдӕр сӕм. Мах, махӕн ахӕм ныхасимӕ йӕ ӕмзӕвгӕ куы ныффыста Журавли, зӕгъгӕ, уыдон ныффыста Ирыстоны кӕй уыди, фӕлӕ уымӕй базыдтам, цӕмӕй уый ныффыста Эды куы уыди, Японийы куы уыди, уым сывӕллоны тыххӕй. Мӕнӕ бирӕ фарстой уый тыххӕй ӕмӕ Хетӕгкаты Къостаимӕ тынг ӕввахс сты Расул Гамзатовмӕ. Расул Гамзатовы фыд Гамзат Садаса афтӕ хонынц. Уый иронау аварский взагылӕй тӕлмац кодта Къоста Хетагуровы. Уӕдӕ Ермана ацы къорды куыд зонын, афтӕмӕй нырма скъолайы ахуыр кодтон, уӕддӕр ма хъуыстон. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕтимӕ абаргӕйӕ дӕлдӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр вӕййы фестивальты, конкурсы, уӕдӕ мын ӕмӕ дӕр тынг рагӕй хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ рагӕй дзы кафыс нӕ дӕхӕдӕг дӕр мӕ баззадтӕ кусгӕйӕ. Ермана, куыд ис баззайын ансамблы кусгӕйӕ? Уый дӕр мын цымыдисаг у. Бирӕтӕ фӕнддзӕни, йе зӕгъӕм, афтӕ дарддӕр архайын. Кӕй фӕнды кусын, уӕд уыдонӕн къорд дӕттӕм. Кӕмдӕр ссарӕм, кӕйдӕр хъӕуы кафджыты ахуыргӕнӕг скъолайы, кӕмдӕр садикы. Куы базонӕм. Фӕзурынц, мӕнӕ нӕ хореограф хъӕуы, кафджыты ахуыргӕнӕг. Мӕ уӕд кӕд махуӕттӕй искӕй фӕнды, уӕд усы куыст адӕттӕм. Уже махмӕ чи кафы, ахӕм адӕймаг. Ома дӕм дӕсныйад дӕр куы нӕ уа, уӕд нӕ? Афтӕмӕй дӕр ис. Дӕ бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у. Кӕд ма уын исты зӕгъын фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн? Амондджын ут, номджын ут, ӕнӕниз ут ӕмӕ цӕмӕй цыдӕриддӕр уӕ зӕрди нӕ гыццыл Иристонӕн иуылдӕр сӕххӕст уой. Амондджын ут иуылдӕр. Стыр бузныг уын. Бузныг. Уӕдӕ махӕн та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ бузныг абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕнизы нӕ ма стут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.